Sisällikkö, tervetuloa, armaiset valkosolentit, ja tere tulemasta valkoisen kanaville. Minä olen Kaija-Liisa Riimutta. Ja tänään me räägimme pimetusajasta natukene. Kui oli 21. septembri võimas valgusportaal, kui avanes see, siis tuli juttu ka sellest, et meil on ees 3 kuud kõige pimedamat aega. Ja hea uudis on see, et 1/3 sellest ajast, rohkem kui 1/3 on möödas. Ja tõenäoliselt me saame ka novembri lõpus kuulda päris häid uudiseid. Selliseid uudiseid, mida peaks isegi peavoolu meedia avalikustama. Aga see, mis on vaja teada, et suure tõenäosusega peavoolu meedia ei avalikusta tõde sellisel kujul, nagu see tegelikult on, vaid sellisel kujul nagu, ütleme, fakt tuleb ilmsiks, aga see, nii-öelda, millal see asi on toimunud ja mis asjaoludel seda tõenäoliselt veel ei avalikustata. Ja see uudis peaks käivitama siis meie jaoks väga positiivsed protsessid. Ja ma olen kõigest sellest rääkinud ka oma värskes seminaris, et seminari osa number 18 on valmis, kus ma nendest asjadest räägin ja lisaks sellele ma räägin veel Nürnbergi koodeksist ja paljudest sellistest huvitavatest faktidest, mida ma siiani ei ole puudutanud, aga mis aitab teil paremini mõista siis, kus kohas me tegelikult oleme. Nii et võite juba registreeruda uuele seminarile. See on juba mul kodulehel üleval www.kaialisa.com /e-sidekriips koolitused. Sealt alt leiate 18. seminar. Nii et selleks korraks mina lõpetan ja kohtume taas Valguse kanalil. Kohtumiseni.